Alofa atu lau Samoa Entertainment TV mai Samoa i lenei foi itulā. O le solitulafono auala o lo o faatino ai e Siaosi lana pisinisi faatau fugafuga i Vaitele, lea ua agai ane ai leoleo o le Matagaluega e faatino a latou suesuega. O le taeao o le Aso Toonai lea ua maua ai nei, e le gata o le faatau atu o nei taumafa, e le o se taimi muamua foi lea ua fautuaina ai le tamā lea i le faiga o lo o ia faatau ai le mamao. Saunoa ai le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Leoleo le Susuga Fepuleai Faasavalu i le taimi na maua atu ai le aiga lea o fai le galuega o le saka o mamao i totonu o se ulo tele lava. Faafetai o le luga i matou ma matou omai le o maua foi ia le nofoaga nei o le tama Saina ma si ona toalua Samoa. O lo o latou gaosia pe faatinoina ia le mea ia o le mamao, o le fugafuga e gaosi ma faavela ma foliga mai e o se faamoemoe o ave i fafo. Ia lea la e tele ia tagata Samoa ia e le o maua i le taimi lenei, o lo o i ai ia kula i'a i o. Foliga mai o kula i'a e aumai, pito i lalo isi ia mea ia ae pito i luga i'a. Ia lea ua maua mai e le Matagaluega, ia matou omai foi ma vaai. Ia e fa paelo ia i i, o le isi tolu la i o, ia ma le fau o le mea la e i luga o Pailate. Ia aemaise foi o le tapu tele lea, le iloa a sasaa i ai le taaloga e fa, fa e uma lelei ai i totonu o lo o faavela ai. Ia ae mo le taimi lenei ou te talanoa atu, lua faalogoina foi, ua ese le manogi, manogi leaga o le puipuiga lea ia o le soifua maloloina o tatou tagata. Ia aiga uma e taamilo i, ia o lo o latou lagonaina le manogi lea. Ia o le puipuiga lena o le saogalemu o le soifua maloloina. Ia ma le lamatia ai foi o figota o le sami o le tatou gataifale. Foliga mai o lea o le a lamatia le gataifale i fuafuaga ia faiga ia, ou te le iloa po o le a se isi tau ae fai ia po o se faiga faaalatua po o faiga faagaoi. O lea ua lau faasolitulafono. Ia o lea la ua agai mai Matagaluega e fai suesuega. Tusa ai foi o lea foi na maua le isi Saina lea, pei lava o le Saina foi lea, masalo, pei lava foi o le Saina foi lea o lea na maua muamua. Ia o lea foi na o ma lipoti mai i le Matagaluega a le Afioga i le Minisita ia Laauli, lea foi na agai ia Faauluuluga o Matagaluega lea sue lona fale ma aveese mai mea sa i ai, a o lea foi ua sifi mai i le nofoaga fou lea. Ia o le mea lava e tasi, e foliga mai e le salamo le Saina. Ia o lea la ua i lima o le Matagaluega e fai foi ia suesuega ia ma fai ni moliaga pe a faapea e tusa ai ma ala o le Tulafono. Ia ma sailiili ia e o lo o agai mai e fai nei mea. Faafetai i lau Afioga Fepuleai. E lasi itu o lo o tilotilo i ai suesuega ua faia nei, ona e le gata i le palapalā o le siosiomaga o lo o gasese ai nei taumafa, ae o le faaletonu o le manogi lea o lo o sasala atu i aiga tuaoi mai le fanua lea e faataunuu i ai le figota ma gaosi ai. Uiga lea ia o le soifua maloloina o tatou tagata, lagonaina le manogi lea. Ia o le uiga lena o le saogalemu o le soifua maloloina. Ia ma le lamatia ai foi o figota o le sami o le tatou gataifale. Foliga mai o lea o le ia, ou te le iloa po o le a se isi tau ae fai ia po o se faiga faaalatua po o faiga faagaoi. Lea ua lau faasolitulafono. Na maua se faatalanoaga ma le tamā Saina ia Siaosi. Na maua faatasi atu i ai i le lotoa o faia ai le pisinisi lea ma lona faletua ia Ipu e tatou tala fou. Peitai, o le talanoa a Siaosi, e le o i ai se faamoemoe e ave i fafo pe faatau atu foi i atunuu mamao ia lenei oloa i le taimi lenei. Pau lava lea, ona o lo o manaomia e tagata Saina lava o lo o nonofo i Samoa, ua ia faataua atu i ai auā e le o tagata Saina uma e mafai ona o latou fia faia lea ituaiga o galuega i le kukaina lea o le mamao ona o le faigatā ma e le tele foi sana tupe o maua mai ai. E $100 o lo o ia avatua i le faifaiva Samoa i le paelo mamao, ae o lenā paelo pe na o le $20 lana tupe mamā e maua mai ai pe a ia toe faataua atu i tagata Saina o i Samoa nei. So like our $20 profit for each bucket. $20 profit from bucket. From bucket. Okay. So just locally, just Okay. some. It's just the local. Yeah, because very hard to do please. Pe aso atoa lava o faagaoioi se vaega o le kukaina o le mamao, e le gata ina ao mai, faamamā ese totoga ma saka, ona avane lea faamamago ma toe faatau atu loa. Them and then And much do you sell them? A kilo or in a bucket or how do you sell them? Yeah, about we make it. E le o i ai se faamoemoega o Siaosi e tia'i e leoleo ia mamao lea ua uma ona ia saka ma alu ai ana tupe i le faataumaiga e pei ona maua atu e le Ofisa o Leoleo ae o le Ofisa Sili o Faiga Faiva ma le aufaigaluega. Na talanoa se alii ofisa na i ai e tele ituaiga o mamao e maua i o tatou ogasami, ae o le mamao taatele lava lea e pulepule ma e sili atu foi ona tofo lelei. O le tofo o le mamao, e i ai lava faamanogi meaai faapitoa a Saina e kuka ai, ae vela ane ua gā lemulemu ma maseesee, e i ai le manao e ai pea ma ai pea pe a tofo i ai. I le figota lava lenei, na maua foi silia i le 3 tausaga talu ai, na teena ai e se tasi o nuu mai Aiga i le Tai se faamoemoe na i ai e faa faatoaga le mamao. Ma e le o iloa po o fea ua oo i ai lena polokalame, peitai, na i ai foi le aiga Samoa sa taumafai e faatau le mamao ma kuka mo le avatu i Niu Sila, ae mulimuli ane, ua le manuia la latou taumafaiga ma maumau uma ai nā figota. Ae o saunoa le Minisita, e faataga ona fagota mai le mamao mo taumafa a aiga, ae le o i ai se faatanaga e faafaatau atu ai e pei ona taua e Siaosi, na te faataua mai le aufaifaiva ma ia toe faatau atu i tagata Saina o lo o nonofo i Samoa. O le maua faafuasei ai o lea maketi faasolitulafono i le taimi nei na talanoa ai Falefata Nario Falelauniu, o le a motusia ai nei foi ma alagatupe a ia aiga Samoa, e le gata o le kulai'a e faatau atu iā Siaosi ae o paelo mamao. Ma e na taua foi e Falefata, o aiga ia e faatau atu oloa faapea i Saina, e le gata ina faaaooga ai fanau, o meaai o aso uma, ae o a latou foi sao i mea fai a aulotu ma nuu. Ae tatau i le au faamalosi Tulafono e pei ona ia fautua, ona taga'i i itu uma o le faaletonu, ina ia malamalama i latou o faia le soli Tulafono, ae o tagata Samoa foi e le o maua ni alagatupe tumau. Ia i ai ni fesoasoani ma ni polokalame faalauiloa mai le Malo e tuuitiitia ai le tulai mai pea o le soli Tulafono lenei i le fagota faasolitulafonoina o le gataifale mo tupe maua e le gata o le aufaipisinisi ae o tagata o lo o ola ai pisinisi. O le a se finagalo o lau Afioga Fepuleai? O se alatupe tele foi lea mo tatou tagata, aua e le faapea o alu le Saina e fagota, o tagata Samoa lea e omai e fagota mai lenei alagaoa mo latou, aumai i le Saina, ia ma maua atu ai a latou tupe. O le a se finagalo o lau Afioga i le Komesina Lagolago o le Matagaluega o Leoleo? Ia, faafetai. O le tulaga ia o tatou uma e fia maua le tupe, ae ia maua le tupe i luga o le ala faletulafono. Aua e le aoga foi manao le seleni, ae solitulafono le tupe la e maua mai ai. Ia o lea e te iloa lelei lava o le faafesili, ia i Tulafono o le tatou Matagaluega lea o le Vaomatua ma Faiga Faiva, Siosiomaga, ia e noatia ai le fagotaina ma le o le oi la la i le Tulafono e fagota ai ma faaaoga i taumafataga a tatou lava ia, ae o le avega la i fafo, o i ina la e i ai le Tulafono e le mafai ona ave i fafo. O lona uiga, afai e le avea i fafo, e le faataga foi la le faatau, ave i fafo, ae o lo o i ai lava le Tulafono ia e mafai ai ona fagota, faaaoga e tatou. A faapea foi o au ou te fagotaina, e te fia taumafa ai, e mafai ona ou avatua ia te oe. A o le mea la lea o ituaiga tulaga la ia, pei la ua ova atu ma le laina mumu le laina lea ua tolosi e le au Saina. Ua mananao i le se isi auala tatou te le iloa po o le a le mea la e faaaoga ai. Ia o i tatou e manaomia le tupe vave. Ia pei e pau lea o le tupe vave e maua atu, ia ae pei o le a maua le tupe ma le auala palapala. Tai lava. O le maua faafuasei ai o lea maketi faasolitulafono i le taimi nei na talanoa ai Falefata Nario Falelauniu, o le a motusia ai nei foi ma alagatupe a ia aiga Samoa, e le gata o le kulai'a e faatau atu iā Siaosi ae o paelo mamao. Ma e na taua foi e Falefata, o aiga ia e faatau atu oloa faapea i Saina, e le gata ina faaaooga ai fanau, o meaai o aso uma, ae o a latou foi sao i mea fai a aulotu ma nuu. Ae tatau i le au faamalosi Tulafono e pei ona ia fautua, ona taga'i i itu uma o le faaletonu, ina ia malamalama i latou o faia le soli Tulafono, ae o tagata Samoa foi e le o maua ni alagatupe tumau. Ia i ai ni fesoasoani ma ni polokalame faalauiloa mai le Malo e tuuitiitia ai le tulai mai pea o le solitulafono lenei i le fagota faasolitulafonoina o le gataifale mo tupe maua e le gata o le aufaipisinisi ae o tagata o lo o ola ai pisinisi. La i ai le Tulafono e fagota ai ma faaaoga i taumafataga a tatou a ia, ae o le avega la i fafo, o i ina la e i ai le Tulafono e le mafai ona ave i fafo. O lona uiga, afai e le avea i fafo, e le faataga foi la le faatau, ave i fafo. Ae o lo o i ai lava le Tulafono ia e mafai ai ona fagota, faaaoga e tatou. A faapea foi o au ou te fagotaina, e te fia taumafa ai, e mafai ona ou avatu ia te oe. A o le mea la lea o ituaiga tulaga la ia, pei la ua ova atu ma le laina mumu le laina lea ua tolosi e le au saina. Ua mananao i le se isi auala tatou te le iloa po o le a le mea lea e faaaoga ai. Ia o i tatou e manaomia le tupe vave. Ia pei e tau loa le tupe vave e maua atu, ia ae pei o le a maua le tupe ma le auala palapala. Na talanoa le faletua o le alii Saina ia Siaosi i le Afioga a Ipu. Ma ia tautino, e le o i ai se faatanaga faaletulafono e toe faaauau ai le faataugafugafuga a lona toalua lea o lo o faia nei. E ui ina sa maua muamua foi ma fautuaina, ae o lea foi ua toe tupu. Ia, o lea taumafai lava e fai atu se auala foi lea ia faatanoaina i latou ma fai se faatagaga a. O ia e le i ai se pisinisi. O a faleoloa po o a faleaiga ia e ave i ai i inei i Samoa? So o le auvaega lea o le Shanghai Construction, o latou la lea e omai lava ma fai atu ai mea, aua e le faapea o fai o tele ni mea fai foi nai tamai mea laiti. O outou lava lea lea na, lea na tupu ai le mea i uta. O le a le umi talu ona faatino le galuega lenei? E le i umi tele foi lava na fai, aua manatua sa fai tuu ona maua lea e le toe faia. Ia o lea faatoa toe fai i le taimi lenei. Fea na fai muamua maua ai? O i foi ia. O i lava. So sa fautuaina la e aua ne i toe fai. Lau talanoa atu i le pito lea lo tatou, o lo o maua ai alagatupe a tatou tagatanuu, o lo o omai e faatau mai. O le a le tele o le fugafuga e maua i le aso pe a omai a tagata se aso lelei e tele le Ia mo fuaga lau e tumu saunoaga, kalona. mo lau saunoaga, ia o au ia, e tele i ai au i le faiga o mea ia, a o au lava ia gata i le vaaiga o lau fanau i le pa, ae ou te le iloa po o le a le tele o le fuaga. O se fuaga lea o ananei i le taeao le fugafuga Ia fou ia. sao lelei oe. O le a le tau o le, o le kilo lea e ave ai i tagata? E o e le iloa foi e au le tau o E ngā mea taua le iloa, faamolemole, ia. aua e fesoasoani lea i le, aua o le pisinisi, o lea e te fesoasoani ai lou lua foi Ia e aiga sao lau saunoaga. I alagatupe a lo tatou tagata. E sao lau saunoaga, ia a o le mea ia na, e leai lava se aia au ia i le, i le faiga o tau o mea la, aua ou te le iloa po o le a le tau. Le faletua o Siaosi le Afioga ia Ipu i le faatalanoaga ma lau Samoa Entertainment TV. Ae o le a tulituli loa pea suesuega a leoleo o faia nei i le maketi o fugafuga ma mamao o lo o tausasami ai se vaega o tagata Saina lea o lo o aumau ai i Samoa. Ame Sene mo lau Samoa Entertainment TV mai Apia.